Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 21 di mart. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janerey Derks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, na luna di febrüari Aruba risibí 98 mil pasahero. Tambe, Prome Minister ta felicita trahadornan di imigracion den cuadro di e di 54 aniversario di e departamento. Ademas, na Papaya Ranch a tuma lugar campeonato di bolas criollas en conexion cu Dia di Himno y Bandera. Y den internacional, atentado explosivo contra nos aliado Ecuavisa na Ecuador. Nos ta inicia di biaha cu nos prome informe awe 21 di maart ta un dia hopi special pa tur persona y organisacionnan envolvi den e area social. Awe ta dia mundial di trabou social y Tarsis Sierra, director suplente di Departamento di Asuntonan Social kier a comparti algun palabra dedica na tur personanan cu ta aporta na un manera of otro den e area social. Awe ta e dia mundial, e ta un dia mundial di trabou sosial. Dus e ora ei anos komo sosiale zaken ku ta duna e servisio sosial, pa nos e dia aki ta hopi importante. Rònt di mundu kompleto nos tur ta uni pa selebrá e dia akinanan. Nos ta asina kontento di tur e trabou ku nos ta hasi, pasobra nos ta yuda tur esunnan ku ta min en onvermogenden, esunnan ku ta den ménos rekurso, esnan ku tin hopi problema sosial den nos pueblo i fonan. Anto manera ku mi ta bisa no solamente ku bo ta bisa e e trahadó sosial ku tin e título di trahadó sosial, pero kada un di nos ku ta traha den sosiale zaken, bago nos ke gradisí di hopi kurason pasobra bo tin e departamento di bida i famia ku ta e sikologonan ku tur e problemanan bo mes sa tur e challengesnan ku nos tin akinan den nos pais Aruba awendia Cu e problema di mental health nan ta bin seca nos, e departamento aki na nan semper semper nos ta yen, nos ta yudando tur e personanan cu nan nan ta worde verwijs pa nos departamento di bida y famia pa cu e psicologonan. Tambe nos tin e departamento di abogado liber, bo mesa tur e problemanan e challengesnan eyfonan, problemanan di pareha, problemanan di di famia cu yu cu tin cu worde kita of no ta worde kita, e divorcionan cu tin tur dia. E challengesnan aki nan no ta caba. Dus si, manera cu mi manera cu mi ta bisa e dia aki ta hopi importante pa nos. Nos ta celebr'é, nos ta nos ta honra tur nos trahadónan, di chikito, di e persona cu ta coge telefon pa sociale zaken, di e persona cu ta haci limpi pa nos, paso nan ta traha pa e departamento aki nan. Conhuntamente, conhuntamente nos ta forma sociale zaken. Aruba su turismo ta sigui conoce resultadonan positivo. Den luna di februari 2023, Aruba conoce un recuperacion di 105% den comparacion cu februari 2019. Minister di Turismo Dangui Oduber a ricibi e resultadonan aki y esakinan ta indica cu e proyeccion pa Aruba den 2023 lo surpasa e nivelnan di aña 2019 y e resultado di e prome dos lunanan di e añanan ta confirma esaki tambe. Nos ta habri siman aki ku notisianan sumamente positivo pa loke ta trata resultadonan di nos turismo. Turismo ta keda e driver prinsipal di nos ekonomia, e ta keda nos úniko pilar ekonómiko i nos ta hopi satisfecho ku e resultadonan di luna di yanüari i tambe ku e luna di febrüari ku a kaba di drenta. Nos a kaba di risibí e resultadonan for di Aruba Tourism Authority i tambe for di AHATA, e performance di hotelnan i sigur ta importante pa nos kompartí E notisianan positivo aki ku komunidat pa loke ta trata e resultadonan di e kantidat di bishitante stayovers. Nos por bisa ku Aruba a risibí 98 mil turista stayover den luna di febrüari 2023. Esaki a tradusí su mes den un rekuperashon di 105% den komparashon ku e mesun luna febrüari 2019 i esaki ta indikativo ku e trend positivo di kresementu ku nos a kuminsá kuné den aña 2023 a sigui a kontinuá pa luna di febrüari i tin tur indikashon segun e proyekshonnan ku nos tin. ku nos ta bai surpasá e nivelnan di aña 2019, ku tabata e mihó aña di turismo pa historia di nos pais, sigur un rekuperashon formidabel ku nos ta eksperensiando kaminda Aruba ta demostrando un resiliensia enorme pa loke ta trata e rekuperashon di nos turismo. Pa loke ta trata e performance di hotelnan ku AHATA a raportá, nos tin ku bisa ku e average daily rate den luna di febrüari ta esun mas haltu den historia di nos pais ku nos a registrá. E averahe di preis pa kamber pa anochi den luna di febrüari loke turistanan a paga ta 422 dòler. Esaki a demostrá un kresementu di kasi 18% den komparashon ku mesun luna febrüari 2019. No solamente e indikador aki, sino tambe e RevPAR, ku ta un di e indikadornan hopi importante pa midi kalidat di turistanan ku ta bini nos pais, a demostrá un kresementu di 7%. E RevPAR na luna di febrüari 2023 tabata 353 dòler, sigur un bunita kresementu. Esaki ta posishoná Aruba entre un di e paisnan ku no solamente e average daily rate, sino tambe e RevPAR di mas haltu den henter region di Karibe. E indikadornan aki tambe ta demostrá ku e maneho ku Ministerio di Turismo ta hibando ta dunando e resultado, esta di trese turistanan di kalidat, pasobra ta awor demostrá ku turistanan ta pagando riba 400 dòler averahe pa nochi pa keda Aruba durante e temporada aki. Nos ta sumamente kontentu ku e resultadonan aki. Esaki ta indikashon tambe ku e maneho ku nos a pone ta dunando e frutanan ku nos tabata buskando pa asina trese e turista afluente, turista ku ta welen pa gasta hopi plaka i na nos pais, e turista ku ta welen pa paga riba 400 dòler pa anochi. Tin hotelnan ta poniendo kamber disponibel riba 1000 dòler, ku esaki ta sumamente positivo pa nos turismo i nos ekonomia. Na mes momento, e mandatario enkargá ku e kartera di turismo a duna di konosé ku Banko Sentral di Aruba a emití su Economic Outlook, kaminda ta indiká ku Aruba a konosé un kresementu. Minister Oduber ta amplia riba esaki. Nos ta sumamente satisfecho tambe pa kompartí otro notisia positivo relatá na nos turismo tambe. Banko Sentral a kaba di publiká su Economic Outlook pa aña 2022 i tambe pa aña 2023, kaminda el a duna un bista i e proyekshonnan di e kresementu ekonómiko ku por tin. Nos ta kontentu pa raportá ku pa aña 2022, segun e Economic Outlook ku a wòrdu publiká pa Banko Sentral, aña 2022 Aruba tabata tin un kresementu ekonómiko di 15.5%, e GDP a krese te na 6.5 biyon florin, esaki tabata un kresementu di riba 7% den komparashon ku aña 2019, ku tabata un aña históriko pa loke ta trata turismo i ekonomia di nos pais. I Banko Sentral a señalá den su Economic Outlook ku esaki ta danki na e kresementu robusto di nos turismo. Na momento ku nos a sali for di e pandemia, nos a anunsiá un exit strategy i nos a focus kompletamente riba nos rekuperashon, fihando riba nos maneho pa trese e turista afluente, e turista ku ta gana riba 150 mil dòler pa aña anualmente, perkurá pa hasi invershonnan kontinuo den produkto Aruba i perkurá tambe pa nos diversifiká nos turismo. I awe Banko Sentral ta konfirmá ku e maneho ku nos a hiba pa loke ta trata nos rekuperashon, kumpliendo ku nos exit strategy, a duna e resultado, tradusiendo su mes den un kresementu ekonómiko di 15.5%. I no solamente esaki ta bon notisia, sino pa aña 2023 Banko Sentral a proyektá ku ta bai tin un kresementu atrobe di 9.1%. Esaki ta bai perkurá pa nos GDP yega 7 biyon florin. Ta pa promé biaha den historia di pais Aruba ku nos ta registrando un GDP di 6.5 biyon pa loke ta trata aña 2022, i e proyekshonnan pa aña 2023 ta ku e GDP ta bai yega 7 biyon florin. Sigur esaki ta notisianan alentador ku ta krea e perspektiva di positivismo ku Aruba mester, ku ta bai krea kuponan di trabou, ku ta bai perkurá pa tin kresementu ekonómiko i naturalmente perkurá pa gobièrnu haya e entradanan nesesario tambe. Nos kier a sigur gradisí tur nos partnersnan den e industria di turismo ku nos ta trahando hopi duru pa perkurá pa registrá e kresementunan ku nos ta eksperensiando i gradisiendo tambe tur esnan. ku ta laborá tur dia den e industria aki ku nan ta e asset di mas grandi i ta p'esei tambe nos a importante pa kompartí e notisianan aki sumamente positivo ku komunidat di Aruba no solamente tur e indikadornan ta demostrando ku tin un kresementu di turismo, kresementu ekonómiko pero Banko Sentral tambe ta konfirmá esaki den e Economic Outlook ku a kaba di wòrdu publiká. Resientemente Prome Minister a atende selebracion di 54 aniversario di Inmigracion Aruba. Prome Minister Evelyn Wever-Croes den nomber di Gobierno di Aruba a felicita tur esnan cu ta traha n'e departamento y gradici nan pa e tremendo trabou cu nan ta haci. Pero mi ta probechá di e oportunidat no solamente pa felisitá boso pa e e bunita selebrashon i e bunita aniversario, sino pa kuminsá ku gradisí kada un di bosonan. Imigrashon Aruba ta selebrando su 54 aniversario i den kuadro di esaki den nòmber di Gobièrnu di Aruba awe durante di un enkuentro hopi ameno ku imigrashon i demas stakeholders mi por a felisitá nan na promé lugá ku e aniversario aki i gradisí nan. Pasobra e trabou di imigrashon no ta unu fásil. Esnan ku ta traha na imigrashon ta haya nan hopi biaha ku kasonan humanitario hopi difísil pa atendé i ta pone un preshon èkstra grandi riba nan trabou. I p'esei mi a gradisí nan. Mi a gradisí nan tambe pa e papel importante ku nan a hunga tempu di pandemia, espesialmente ora nos a habri e fronteranan bèk. Danki Dios nan tabata ta bon prepará i bon ekipá i nan tabata dispuesto pa hasi e trabou. Ku awor aki nan por weten ku Aruba ta rekuperando manera ku nos ta rekuperando. Tambe nos a toka e tema di nan organisashon i e reorganisashon, tambe e próksimo reapertura di fronteranan marítimo ku Venezuela ku tambe lo pone un preshon riba nan. I tur esaki, teniendo tur esaki den mente, awe ta un dia mi ta kontento ku nan tur ta huntu, ku nan por selebrá, ku nan por konmemorá, pero prinsipalmente pa asina huntu nan por sigui enfrentá tur e retonan ku ta bin dilanti. Pabien na e direktor, señor Ho, i tambe na tur esnan ku ta laborá na imigrashon. Danki pa e trabou ku bosonan ta hasi i ku Dios bendishoná bosonan. Tur aña unesco ta organisá un training di tsunami pa e region di Caribe i mas awo e ku e kambio klimátiko ta oumentá e rísiko pa ku tsunami. Rino Hermans di Bureau Rampenbestrijding Aruba a informá ku djaweps awo 23 di mart lo tuma lugá un simulakro Pa asina sa kon bon prepará nos ta pa kaso di un tsunami. Anualmente unesco ta organisá un training di tsunami pa region Karibense pa asina nos por monitor nos preparashonnan komo paisnan den Karibe kon bon prepará nos ta pa en kaso di tsunami. I menen pa bisa kambio di klima ta influensiando mundialmente e efektonan i ta hisa e risiko pa tur pais. No tin un ku ta bai skapa di e kambio di klima. Anualmente nos ta partisipá na dje komo Aruba, un di e sunan ku ta partisipá agresivamente. Nos tin hotelnan ta partisipá, nos tin skolnan ta partisipá. I na e otro banda bo tin United Nation Un di su afdelingnan a deklará ku 2030 tur pais en bes di ta disaster management mester ta risk management. I e aña aki pa kasualidat nos a kuminsá ku e dienstennan di gobièrnu tambe. Pasobra normal si bo ta kòrda nos tabata e first respondernan tabata train kombiná ku hospital. Despues nos a bai pa e skolnan ku ta un komunidat basta grandi di 30.000 hende. Si nos tin a nan ariba un nivel ku por skapa nan mes, nos a skapa gran parti di nos komunidat i e aña aki nos a kuminsá ku e dienstnan di gobièrnu ku ta mas o ménos 143 dienst di gobièrnu mester por sa kiko ta hasi den kaso si dies ora di mainta nos haya un alerta ku tin un tsunami direkshon Aruba di 3 meter loke nos ta bai train e bia aki. Ke men nos tin sinku aña awor pa stabilisa e departamentonan di gobièrnu tambe, e skolnan ta bayendo bon. E bia aki Rampenbureau ta train kua 24 ora, dos dia tras otro, huntu ku e skolnan ku ta riba un bon kaminda ku nan plannan di emergensia. Awor ta e departamento di gobièrnunan ku no ta e first linenan Ta kuminsá e aña aki i nos ta kalkulá ku aki sinku aña nos tin tur departamento di gobièrnu riba un nivó ku tin nan emergency plan i nan por respondé den kaso lo bira víktima di dje, nos infrastruktura lo bira víktima di dje, tur nos sektor komersial, pilar ekonómiko ta na e banda zùit di Aruba ku ta e banda mas Ku lo haya mas efekto, esei ke praktikamente bo por imaginá kiko lo para bira di Aruba si nos no prepará pa protehá. nos infrastruktura. Sinta tuma, pasobra bo tin sinku sinku forma di tren ku ta full scale, ku ta bai evakuá, ku ta bai tur eseinan. Si bo no ta prepará, bo no tin un emergency plan, no bai tren evakuá pasobra bo no sa kiko pa hasi. Pero tuma di dies ora di mainta di ora e promé alerta sali, yama full bo team, sinta na un na kòfikamer, den bo kantina, den un kaminda, meeting room, si el a sosodé awor aki, kon prepará nos ta ta, bo ta haya un beeld. Nos no ta bai aspect ku bo ta bon i ni bo bo ta top, pero tin un komienso pa bo por analisá Kon zwak of kon fuerte bo ta, y ta basa riba esey, Rampenbureau ta bay ondersteun bo pa bo traha un emergency plan. Y ora otro aña nos ta bolbe teste, anto wak kon si bo ta avansando. Evidente, ora nos bolbe nos ta presenta nos seccion di suceso caminda un persona a sende mondi na candela. Tambe director di dep ta elabora riba diferente topico, entre otro e beach policy. Nos te bek mesora. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Partisipá pa gana un aña gratis di bo pushi su kuminda preferí di Friskies i Cat Tree Houses. Kumpra un paki di kuminda di Friskies i un paki di Friskies Party Mix Cat Snacks. WhatsApp bo resibo òf deposit'é na un punto di benta partisipante. Feed their fantasy! E ta mi bisiña. E ta mi ruman. E ta mi kolega. E ta mi prima. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Den un sekshon di suseso, ayera tardi un persona a sende mondi na kandela i a trese menasa na vários kas den Papilon. Nos reportero di suseso, Wilfred van der Biezen, tin e detayenan. Djaluna tardi, habitante di Papilon a tuma nota ku su ruman a pega mondi na kandela pegá ku e kas, i esaki tabata un menasa pa vários kas den e bario. Di biaha a despachá unidatnan polisial i tambe brandweer ku máksimo urgensia na e sitio. E promé unidat di brandweer a presentá i aki mesora bomberonan a drenta den akshon pa kombatí ku e kandela grandi. Polisnan tambe tabata na e sitio. Segun e habitante, ta su ruman a pega e kandela i a bandoná e sitio. Bomberonan despues di basta rato a logra di dominá e kandela grandi aki na Papilon. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Bou di maneho di dep ta kai tambe e areanan di nos beachnan. I pa ku esaki direktor di dep, señor Jaime Cruz, a splika ku e departamento ta trahando riba e beach policy. Tin kosnan ku lo mester wòrdu kambiá, pero na mes momento tin kos ku ta na nan lugar kaba. Nos stranden ta públiko, ke esei ta hopi importante pa nos tur sa. Un di e base di Fuleco nos tranan ta publico. Pero nos no nos no nos tin cu guia e proceso ariba e strandanan. Nos manera bo sa nos a traha un un policy, beach policy cu ta held pa pabou, west e parti west tin y awor nos ta bezig cu e parti pariba cual ta e parti tambe cu bo ta geef aan y San Nicolas. Dus anos ta bezig kuné. Kiko mi ke menta, nos a hasi un inventarisashon kaba. Awor una bes ku nos tin e inventarisashonnan, nos tin ku bai kaba ku ku e parti di beleid ei. E ora tur hende sa presis kiko ta e beleid, si nos ta bai hasi e meskó papou òf nò, pero esei ta bai bin. Anto e ora bo por trade op Kon kiko bo ta bai hasi? Awor aki bo no por yega bisa un hende, ey no, esey no, esaki no. No, bo mester tin un maneho. Anto e maneho ey nos ta spera di kede basta lihé, pasobra nos tin mas problemanan pa e otro banda. Anto nos kier pa nos, nos ta purba di por kab'é den e próksimo lunanan aki. E ta un prioridat di gobièrnu i pa kontestá bo pregunta, nos por Kunsa bijvoorbeeld wak tur e leinan ku tin pa loke ta bestaande situatie, pasobra no lubida e ta un bestaande situatie gedoog, pero una bes ku nos ta nos ta asina leu ku nos maneho nos por determina tambe e ora kiko ta bai hasi ku nan. Dip ta trahando tambe riba un maneho integral riba e seis sektornan prometedor. Direktor di Directie Infrastructuur en Planning ta splika kiko tur nan ta hasi pa asina wak kon un siudadano por haya rekomendashon pa asina yega na remarke pa un tereno. Nos ta traha a base di, nos tin un ROPV, nos ta traha, esei ta guia nos e desaroyo unda nos ke bai economicamente. Hunto ku esei ta nifiká ku nos ta traha a base di un maneho integral di un parti economico na unda ku e six promising sectornan ta bin ter sprake. Nos ta siguiendo e ruta ku e beleid ta hifan, manera mi bisa bo, nos ta traha segun e beleid, tambe e prioridatnan di gobierno. Anto a base di di nan nos a nos ta siguiendo e e e lista ku di espera ku tin. Importante ta pa bisa, mi a bisa esei tambe bia pasá ta ku nos ta afhankelijk tambe di otro dienstennan ku nos ta pidi advis, espesialmente nos tin ku hasi e parti di tereno na un forma esifeficiente, ku no ta no ta manera temponan ku nos tin terenonan pa pa parti, anto awor aki hopi kos ta hopi limitá, ku nos tin ku duna tur evaluashon hopi bon di e tereno pa un hende bini den aanmerking p'e. Pero manera ku e kos ta bayendo, e ta bayendo bon, nos a optimalis nos a outomatisá kaba manera bo sa e parti di online pa komersial, ku tur hende por hasié online. Anto Siguiendo e e beleid ei nos ta dunando optie of uitbreiding ku tin. I den otro tópiko e direktor di dep a indiká ku mester bin un evaluashon ainda riba loke ta trata karnaval i kavelnan. Den tur kambio tin kosnan bon pero tambe kosnan ménos bon. I otro aña ta un aña hopi grandi pa karnaval di Aruba, pa kual señor Cruz ta splika riba loke por spera pa karnaval 70. Nos tin nos tin un evaluashon ku tin ku tuma lugá, no a nos so, so tambe nos tin ku sinta ku diferente otro hendenan. Nos tin ku kaba ful e evaluashon i wak kiko a bai bon, kiko no a bai bon, pa nos por traha un un rapòrt. Na final nos tin ku entregá e evaluashon na Minister President pa huntu nos wak kiko ta bai drecha, kiko no ta bai drecha. Pero pronto Awor aki loke mi por bisa bo ta nos ta nos ta nos ta evalu'é loke ku a bai. Nos ta kontentu ku e kambio ku a bai. Den kada kambio tin algu positivo, tin algu negativo. E parti negativonan nos ta bai neimei pa nos wak kon por remedi'é pa e siguiente aña ku ta un aña hopi importante ku nos por hasié mas mihó ku loke e tabata ta. Awor borbiendo bèk ariba e parti negoshi òf no wak Ami tin ku bisa ku pa loke ta mi hendenan, mi ta sigur ku anan no ta no ta esunnan sigur pa loke ta trata kavel no ta hinká den nada. So nan nos nos a traha un sistema hopi waterdicht, fraudebestendig. Awor tin otro konan ta pas, nos tin ku tene kuenta si ku ta eigendom, no? Por tin eigendom tambe ku hende ta ta ku ta riba e ruta ke men mi ta kere ta tiki prematuro pa nos bai bisa awor aki kon e tin ku bira pero nos ta bai hasi tur nos posibel pa e ta menos fraudebestendig ku ta posibel. Resientemente Serlimar a anunsiá via un komunikado di prensa ku lo oumentá e tarifa di rekohé sushi. Relashoná ku esaki parlamentario Miguel Manzur a tuma nota di e komunikado i a aserká Telenotisia pa asina vosiferá su opinion riba e kambio di tarifa. Absolutamente, e ta pone un peso grandi riba comunidad na momento cu ya caba e presupuesto di mayoria of un gran parti di nos famianan no ta yega. Dus na un momento cu nan no por carga mas peso, ami mes di basta tempo caba m'a pidi Minister Arends e doorlichting rapport di di Serlimar pasobra Parlamento a keda den un ya faltando informacion. Nos a bisa nos e ta ta wardando un forensic accounting report, nunca el a bin comparti esey cu Parlamento manera el a priminti. Y tambe semper mi ta tin e pregunta, una bes bo cera Parkietenbos, esey ke men awo e desperdicio ta bay na un compania priva, ke men Serlimar tin cu bay paga un tipping fee. Tur esey ta sosodiendo contra ley, so te ainda Parlamento no a modifica e ley di Serlimar, ta nan so tin autoridad pa haci esey. Dus, si nos bay bek na su programa di trash to cash caminda el a duna e impresion cu pueblo lo por bay Kisas nos por, nos desperdicio lo bai produci fondo. Loke nos ta wak ta cu no tin un solo programa cu e desperdicio ta produciendo fondo. Loke nos ta wak ta cu pueblo mester paga mas. Un amigo di mi a haci un limpieza den su cura di cas. E no por a tir'é afo na na Parkietenbos. El a bai pa tir'é afo na e compania priva. Nan kier a cobr'é seishent florin. Esey ta placa cu e no ta tin na e momento ey. Dus. E motibonan pa sera Parkietenbos ta uno pa cuida nos medio ambiente y dos pa proteha e habitantenan di e area. Serando Parkietenbos nos a wak como shen dump ilegal a surgi pasobra famianan no tin seishen florin pa bay tip henter un container na e compania priva. Y e habitantenan di Parkietenbos tampoco no ta bibando miho pasobra e incinerator ta sigui funciona, dus e ta sigui crea polucion. Dus realmente nos ta wak. a base di capricho cu a bira sera Parkietenbos sin echt un plan pa crea alivio pa e pa esnan di menos recurso of esnan cu ta depende riba e servicio di Selimar por sigui deshaci di nan desperdicio di un manera cu nan por afforde. Dus realmente nos ta wak un un situacion cu ta creando mas problema. Obviamente ya e subida di prijsnan tur esey ta un peso hopi grandi y realmente. Nos no ta wak e solushonnan, dus ami semper ta bita esei dilanti, ban refinansiá ful nos debe. Lugá di sinta bringa Hulanda kada bia, ban refinansiá nos debe na un interes mas faborabel, e nos ta skapa shen binti pa shen sinkuenta mion florin. Esei ta produsí fondonan mesora ku nos por trese alivio pa pueblo. Den nos plan di partido por ehèmpel nos ta ta introdusí un BTW, pero nos ta kita tur invoerrechten. Dus mester buska maneranan pa garantisá ku preisnan. Of ta baha of sikiera no ta subi mas. Awor ki nan ta bai introduci BBO na frontera ein juni, esei ta bai ta un otro inflacion mas. Dus realmente e ta un situacion cu ta birando intolerabel pa mayoria di famia Arubiano. Y nos ta pasa mesora pa e sorteo di Lotto, e loteria di Aruba cu ta anuncia cu Lotto sinku a bira 600,000 florin. Asina mes Djaranson awor ta bo chens di gana 600,000 florin Ku loto sinku i ku e teke ta kosta solamente kuatro florin. Dus kòrda chèk bo teke trempan pa asina tambe bo liña ta den awa. I ora nos bolbe televidente keda ku nos pasobra nos tin mas notisia. Nos ta presentá nos sekshon di deporte. I tambe aktividatnan en konekshon ku Dia di Himno i Bandera. Keda ku nos. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. The winning experience. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellares Casino. Build the cash, draai, draai, draai e wheel pa bo gana, wow. Build the cash, goza tur djadomingo y gana placa. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Mandamelo, That's the cash, trip mi finga, that's the cash. Awe nochi mi placa ta singura. Stellares Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Lotto Cambiando Bida ta presentá Deporte den Akshon. Y den fin di siman tras di lomba a tuma lugar e competencia di bolas criollas na Papaya Ranch. E biaha aki a conoce un grupo record di e cantidad di teamnan cu a competi. Y pa e motibo aki e torneo a tuma lugar riba dos dia, esta diesshete di maart parti atardi pa anochi y diesocho di maart henter dia. Durante e dianan aki bishitantenan por a ricibi un tiki di ambiente cultural den cuadra cu e celebracion di Aruba su himno y bandera. Robert Feliciana di Papaya Ranch ta elabora ariba e torneo aki. Nos a kuminsá ayera diesshete i awe dor ku e inskripshon ta asina grandi kos ku despues di basta aña nos no a haya tantu tim. Nos a disidí di kuminsá ayera diesshete, shete or pa diesdos or i awe henter dia pa nos por a kaba kabando awor aki. Papiando awor aki nos tin e final di damas y caballeros. Nos tabatin 18 damas y 20 caballeros, locual ta un record di basta hopi aña pasa nos yega yega esey. E ultimo añanan nos tabatin 12 caballeros, 12 damas, 16 caballeros, pero e biaha aki nos a surpas'e y dor di esey nos a dicidi di bay dos dia largo. E ta creciendo dia pa dia, si bo wak e na torneo mes. Temponan ya bo tin dos, tres torneo pa aña. Awor aki mi ta kere nos ta bai pa diesinco, binti. Despues di nos mes, Papaya Ranch na huur tres torneo trae otro di e teamnan di Aruba pa nan hasi nan fundraising. Pasobra na fin di aprel nos ta bayendo Kòrsou. Pa mi duna un primisia tambe na Telearuba, nos ta bayendo Kòrsou ku diesocho team. Dies team, diesun kabayero, shete damas ta un rèkòrt ku nos ta bayendo Kòrsou ku ne diesocho team. Kòrsou ta bintishete, bintiocho, bintinuebe, trinta di aprel. I tambe den fin di siman a tuma lugar un kompetensia di mountain bike ku a hiba e nòmber di Klásiko 18 di Mart Mountain Bike. Den kuadro ku e selebrashon di Aruba su himno i bandera, un total di doshen partisipante a tuma parti di e kompetensia aki. Gert van Vliet ta elaborá riba e evento. Awe tin e karera di mountain bike organisá pa Trail Bashers, e un grupo di Meta Corporation ku ta organisá e karera i nan a pidi mi pa mi ta race director awe mainta. E karera ta un karera grandi, e ta e promé biaha ku e ruta aki ta bai wòrdu korí riba e dia di Himno i Bandera i nos ta hopi kontentu ku e por a tuma lugá. Nos a start ku kasi 200 koredó awe mainta den diferente kategorianan, nos tin e Kategorianan di edat i den eseinan nos lo saka e overallnan den e premionan, pero nos tin kategoria ku ta kuminsá na di 14 aña bai ariba i e koredó mas bieu ta bai direkshon di 70 aña kaba. Ok, ta e ta un ruta hopi difísil, e ruta aki nos tin koredónan ku tin hopi eksperensia, tambe tin koredó ku ta medio beginners ku lo kore esaki pa promé biaha i nan lo haña nan mes den duro. E ruta ta kuminsá aki awe mainta, el a kuminsá shete ora aki na Drive-In i e ta kohe kaminda bai direkshon di Franse Pas, bai rechts i despues drenta den Rooi Taki. Na fin di Rooi Taki bo ta haña un subida ku nos ta yama Highway to Hell. Esei ta un subida basta bon, mi ta kere e nòmber ya ta splika. Pero esei no ta esun mas duro. Ora bo baha Highway to Hell bo ta yega Masiduri i den Masiduri bo ta bira bai rechts i enan bo ta topa un muraya. Ku mi ta kalkulá di e doshen koredó ta mas o ménos por ta un diesinko lo por hasi ariba bisikleta i e restonan lo ta na pia. E kareda aki ta un kareda di mountain bike. Aki na Aruba nos tin tereno hopi bon pa mountain bike, nos tin hopi technical ya lugarnan ku bo por yama peligroso, pero si bo tin e skillsnan pa hasi nan, nan no ta mucho peligroso mas. Pero manera mi di bo mester sa bo abilidat di kon pa kore. Dus mas miho bo skillsnan ta di mountain bike ta mas duro bo por kore. I e ta akeri bastante training i oranan di praktiká pa bo kuminsá siña e skillsnan ei. E último añanan nos a wak un un kresementu enorme den den e korementu di mountain bike na Aruba, no solamente kompetensia pero tambe rekreashonal i tambe turistanan tambe ta kuminsá kore hopi mas, nan ta wak kon bunita Aruba ta i i kon bunita nos naturalesa ta i Nos tin bunita trailnan ku nos ta purba di mantené nètjes i no daña naturalesa ku esei i mi ta wak un futuro grandi pa e deporte di mountain biking. I una bes nos bolbe un kolega di Kanal Aliado Ecuavisa víktima di un hecho kruel djaluna último. Tambe Chile i Bolivia ta den un momento di tenshon relashoná ku e krísis migratorio na nan frontera. Keda ku nos, mas notisia ki rato. Aki den shelu na no por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta kòrda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan lo haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligencia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e sigurador di entiero ku kondishonnan transparente. Aruba, bo ta bendiciona! Edicion numero cinco ta dia prome di april den e sala gigante di Cas di Cultura. Un anochi di gozo, renovacion, energia y cosnan bon pa bo canta a todo pulmon cu Etienne Yarzagaray, Luigi Cortez, Jerrino Baas, for di Corsou, Angelique Klooster y Juano Coco, plus Willy Rodriguez for di Hulanda. Entrada ta 40 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Santa Cruz, Esso-ville y na Gallo Rojo. Edicion numero 5 lo ta grandi, esplendoroso y magistral. Djasabra prome di april 2023 den Cas di Cultura, Aruba. Bo ta bendiciona! Aliansa Informativa Latinoamericana hunto cu Telearuba ta manifesta su total rechaso contra tur tipo di violencia contra nos canal aliado Ecuavisa y TC Television y Teleamazonas. Como tambe nos ta apoya nos colega Lenin Artieda cu tawata victima di e hecho cruel cu a sosode djaluna 20 di maart. I nos ta solidario ku e kadena ruman Ecuavisa i ta rechasá kualkier echo violento ku ta atentá kontra e libertat di prensa. I den nos segmento internashonal, Chile i Bolivia ta pasa den un momento di tenshon tokante e krísis migratorio den e frontera, unda presidente Gabriel Boric a imponé algun medida nobo. E outoridatnan di New York i Washington ta prepará pa posibel protestanan den kaso di un posibel akusashon formal kontra Donald Trump. I tin eskases di un remedi ku ta pa trata pashèntnan di kanser di prostat avansá. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Personas que vienen a delinquir no son bienvenidas. Las vamos a perseguir y les vamos a hacer dentro del Estado de Derecho la vida imposible. Así, el presidente de Chile, Gabriel Boric, endureció su discurso y anunció nuevas medidas para frenar la crisis migratoria que tiene como uno de los puntos neurálgicos la frontera chilena de Colchane con Pisiga en Bolivia, actualmente militarizada. Desde Colchane, el presidente Boric cuestionó a Bolivia. Quienes no tenemos relaciones diplomáticas desde 1978 y que hoy día no están llevando adelante la reconducción de los ciudadanos venezolanos y colombianos. Sin embargo, la respuesta de Bolivia fue contundente. No existe ningún acuerdo, convenio o instrumento bilateral que genere dicha obligación. Por lo menos una decena de manifestantes a favor y en contra del expresidente de los Estados Unidos han llegado hasta aquí, los alrededores de la Corte del Condado de Manhattan, donde se han instalado barricadas para establecer un perímetro de seguridad y también cámaras de vigilancia adicionales, después de que el expresidente Donald Trump haya emitido un mensaje este fin de semana en el cual aseguraba que se estarían presentando cargos en su contra durante esta jornada y también hizo un llamado a protestas. La policía está preparada para lo que pueda suceder, mientras que todavía no hay confirmación de que el gran jurado pueda emitir ningún tipo de determinación. La fiscalía tampoco ha dicho cuándo esto podría suceder. El expresidente de los Estados Unidos estaría siendo investigado por, al parecer, haber emitido un pago hace ya varios años para Stormy Daniels, una actriz de películas para adultos, quien al parecer habría tenido una relación íntima con el exmandatario, algo que él ha negado rotundamente. Su ex abogado personal, Michael Cohen, ya presentó su testimonio frente al gran jurado y sería una de las piezas claves, en especial después de haber sido condenado en una corte federal. Mientras tanto, las autoridades en los alrededores de esta zona están preparadas para lo que podría suceder, mientras que el abogado personal del expresidente Donald Trump aseguró que su cliente se entregaría sin ningún tipo de complicación si se llegara a emitir esta orden de arresto. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Nueva York para Telearuba. Remedi Pluvicto ta un remedi ku por yuda pashèntnan ku tin kanser di prostat avansá biba mas largu. E kompania ku a traha e remedi aki, esta Novartis, a komentá ku e lugá ku ta produsí e remedi aki na Italia a stòp ku e produkshon pa posibel problema di kalidat. E kompania ta spera ku e lugá di New Jersey haya outorisashon pa kuminsá produsí e remedi pa Merka tambe. Kanser di prostat ta e kanser mas komun entre hende hòmbernan merikano i e ta di dos kousa di morto despues di kanser di pulmon. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Gila Hernandez. Esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Danki pa bo sintonia. Pasa un felis anochi. Te despues.